نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muazzaz samiin, añí aijja onorar samne Suratul Israr duwá ayat loi házir óiyi, 83 nombor ayat, 84 nombor ayat loi. Allah subhanahu wa taala zodi toufik de, ayat inor torjuma ar kessú tahkik tafsir re boyan goijjum. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratul Israr 83 nombor ayat, 84 nombor ayat, duwá ayator torjuma ar kessú tahkik gorí kiyá. Foila cúrur mazé Suratul Israr ahéri hissar mazé Allah subhanahu wa taala bonda ókkolore ze jame nosiyot ókkol goijjé, kessú awamer ar kessú nawahi, hínor silsila aijjó foijjonto roiyé. Insánor dunú jahanor kamiyabi, insánor falah, saadatud darain hásol óibolla buli keéngorí zindigi gorá foribó, híyanor ekkán jame usulore Allah subhanahu wa taala e Suratul Israr ahérottú gorí Allah subhanahu wa taala boyan gorí gorí aiyér. Hér ekkán eddur mazé aiyér, 83 nombor ayat, 84 nombor ayat foijjonto aiyér, Allah subhanahu wa taala insánor ekkán umumi fitrotore boyan gorér. Insánor, am insánor ekkán fitrot asé, yíanore boyan gorér. Am insánor fitrot endilla, hé, hér Allah subhanahu wa taala e duwá ayator mazé e hotá boyan goijjé. Hondilla hoilé, وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه. Allah subhanahu wa taala formadde, zettót mazé añí insánore enam bokcíc gorí, nemot loi aró nowazi, nemot loi aró malamal gorí, insánore añí honó nemot zettót mazé di, héttót mazé insáne ki goré? Insánor umumi fitrot óilde hondilla, eraz gorí féla añáttun. Ar ekkán, ونأى بجانبه. Híba de asé dhák fire féle. Oinno ekkán dhák ektiyar gorí féle, sóiyi rasta ziyán asé yíanottún hóti oinno mikká dhák ektiyar gorí féle. Yáni, نأى بجانبه zibá hoiyé lofzo Allah subhanahu wa taala, نأى ينأى. Ibár maána óilde ki buli hoilé, ek dháikka zongói, eraz gorón, fírai felón. Foila ze torikar uore accíl, torika íbattún fíri zongói. Íbar maána óilde نأى ينأى. Ene نأى ينأى ibá de babe iftial mani dile ibár maána honó cizore tuli felón, eno asé. نأى ينأى ibá héndilla oinno oinno bab ókkolor mazé zaile honó cizore dure rakón, yíanor maána asé. Almuhim, tuli felón, dure rakón, fíri zongói, ín beggún maána korib korib. Ere Allah subhanahu wa taala abar بجانبه lofz uggwá ainné, yáni نأى, firi zagói, بجانبه, híbar ekkán dhák loiyaró. Ziyánore hoóde, añárar hotár mazé dhák façiyaró oinno mikká zon goi. Ekkán manúic uggúa sóiyi rastar mazé soler, híntu dhák façi zon goi. Añárar hotár mazé yián hoó. Almuhim, na'ár maáni óilde firi zon goi, dhák façi zon goi, firi zon goi, otóba mui firai felon, otóba yián dure zon goi. Ekkán sóiyi rasta ziyán asé, yián to dhák firi oinno mikká zon goi. Te Allah subhanahu wa taala formadde, insánore añí zettót mazé neemot diyóre malamal gorí, insánor fitorot, umumi insánor fitorot endilla. Neemotor kodordani no gore, bolke híte aró dhák façi zagói. To Allah subhanahu wa taala zetará neemotor kodordani gore, héndilla manúic beci hom óiye Allah Kuranor mazé. Sinta gorí sai añára ehón. Allaye am insánor fitorot endilla, insán hodin endilla, híyan kiyólla hoiyé hoilé, hode neemotor faiyaró, neemotore kodor gore de, neemotor cúkor adai gore de, héndilla bonda beci hom óiye Allah subhanahu wa taala. Zeilla niki Allah subhanahu wa taala Ale Daudor mesal diye, Ale Daudor cúkur guzarir mesal Allah taala ummote Muhammadiyare diye. Daud alaihissalamor ale ze cúkuriya goijje, Daud alaihissalame zeilla cúkuriya goijje, híyanor mesalore pec goijje. اعملوا آل داود شكرا. Héndilla Ale Daudore yó cúkur guzaribar, goríballa buli tolkin diye Allah subhanahu wa taala. Ar fúañti fúañti Allah taala eno hoiyé, وقليل من عبادي الشكور. Añár cúkur guzar bonda beci hom, héen hoiyé Allah subhanahu wa taala. Héen tóile buzá zadde ayat ibáttun Allar enam ókkol faiyaró beci bák bonda ókkol de asé gurur ar tokobburor mazé mubtala ói zagói. Buzé de hondilla, iín añár zati kabiliyot ar estedador zoriya añí iín faijjí de, hamai faijjí de. Héen buzé. Ibá óilde 83 nombor ayator foila fathor torjuma ar kissú tahkik, na'ár tahkik. Muazzaz samein, 83 nombor ayator ar kissú wazahat rikái. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé bohút muktalif zaga ókkolor mazé en hodún koum ókkolor ar en hodún insánor mesal ó pec goijjé, zetará neemot faiyaró nacúkuriya goijjé, eraz goijjé, bailutufi ektiyar goijjé, dhák faitté, sóiyi rastattún fori giyé goi, hítarar uore ki ki, hítarar notija hondilla óiye, tarar uore ki ze azab ókkol aiccé, iínor mesal ókkol Allah taala zaga be zaga pec goijjé Kuranor mazé. Hás gorí Karun, Karunor hotáre Allah subhanahu wa taala ebbere Karunor nam dóri aró hoiyé. Ítare Allah subhanahu wa taala ze mal ókkol dil, e mal iínor zakat adai goitté hoiyé ar Musa alaihissalame poigamborore aró ki hoiyé, iín de añár estedad de, añár kabiliyot, añár zati kabiliyot loi iín hamai di, ere kiyólla abar zakat diya forer. Baade bolke ar íte gurur tokobburor mazé aiyére de asé, héndilla uldha uldha hotá ókkol hoó cúru diyé, ونأى بجانبه eriya. Yáni dhák façi zagói, sóiyi rastattú lami zagói, aró bolke gurur ar tokobburor mazé ai zagói. Toi aró ki hoiyé, إنما أوتيته على علم من عندي, héen hoiyé. Híin añár elomor zoriya, añár hunuror zoriya, añár buddír zoriya, añár kabiliyotor zoriya, híin añí faiyí de, héen hoiyé. Te ونأى بجانبه mesal húbuhú Karuna. Toi añár uore honikor ehsán nái, iín nizor hamai loi aró añí iín hamai di, héen hoiyé. Toi Allah subhanahu wa taala hítar eti, hítar házana somit, hítar házana sóho, e zominor mazé Allah taala dóñsai deháiye, kiyamot foijjonto ane wala insán beggúnore ekkán ibrotor sobok di deháiye. Tarfore yó e zomanar tajir ókkole, sonatkar ókkolor halot endilla óiye de, tarfore kintu sobok ektiyar no gore, sobok hásil no gore. E zomanar tajir ókkol de sonatkar ókkol din asé, teknoloji, héndilla hítara, zetará teknoloji uore mehénnot goré, kessú tojrubar uore, sainsor uore mehénnot goré, hítara yó héndilla hoó de ki añára iín sainsor zoriya añára bair goijjí de, añára tojrubar zoriya iín faiyí de, añára iín teknolojir zoriya iín amodoni añára hamaiyí de. Yar fore zaiyóre iín añára hamaiyí de, thiañ añárar elóm táonor zoriya faijjí de, añárar teknoloji zanor zoriya faijjí de, añárar sains zanor zoriya faijjí de, hoiyóre hítara thiañ iín aró keén goré, sóiyi estemal no goré, ayaci, fahaci, corab nuci, héndilla héndilla oinno oinno guná hamor mazé tará ki goré, hóros goré. Hétolla Allah subhanahu wa taala formadde, hono insánor uore zodi añí neemot di, héttor mazé híanoré neemote ilahi buli hoiyóre insane toslim no goré yían. Hían nizor kabiliyot buzé. Añí teknoloji foijjí de, añí digiri loi de, añí idún hamai faijjí de, añár hamanir thiañ iín añí hóros goijjum, hén hoiyóre te esraf goré, hóros goré, tobzir goré. Allah subhanahu wa taala hoódde, tuáñra hían no goijjó. Héndilla gorón nan, iín tuáñrattún mal hoóde iínoré zeén añí diyí, hían tuáñrattún híin mal iínor hók ada gora foribó, cúkuriya ada gora foribó, zere mone hoó ere tuáñra estemal gorí no faribá. Híinor ekdin sual óibo. Híinor hók ada gora foribó. Híin faiyén tuáñra hamai faijjó zodi, hamai faijjó buli, híin tor hunur zoriya, tor elómor zoriya, tor teknolojir zoriya, tor sainsor zoriya tui híin thiañ hamai de no buzís. Híin beggún añí diyí de. Héndilla ayat ibár dusra fathor mazé Allah subhanahu wa taala ki hoór, "وإذا مسه الشر كان يئوسا." Híyar uldha, insanore zettót mazé honókkata hórabiye, honókkata buraiye, honó musibote hítare aiyóre foóñse goi, tar insanor zindigir mazé hámaha aibó, honó musibot, tattún namuafek, tobiyotor namuafek honókkata aibó. Héndilla aile héttor mazé híte mayus ói zagói. كان يئوسا. Insanor, umumi insanor fitorot óile hondilla, كان يئوسا. Tará ki ói zagói? Mayus ói zagói. Toi foila cúrur mazé neemot faile ekkán nacúkuri goré, eras ektiyar goré, dusra nombor mazé mayusi ektiyar goré. E hálot duniyan in bura hálot. Duniyan hóraf. Toi héndilla imandar ókkol ziín asé insanor bútore, hítarar sefat hondilla. Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa Sóhi Muslimor rewayat mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, hoóde añí muminor uore boro taajjub gorí. عجبا للمؤمن. Hoóde mumine zodi neemot faile, héttor mazé Allar taarif goré, cúkuriya goré, musibot aile sobor goré. Duniyan muminolla buli behétor. Neemot aile cúkuriya goron, yiáno muminolla behétor. Musibot aiccé, sobor goijjé, yiáno muminolla behétor. Cúkur ar de sobor, iín óilde muminor ham. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé yián hoiyé, "وقليل من عبادي الشكور، وقليل من عبادي الشكور." Cúkur guzar bonda bor beci hom añár bonda ókkolor bútore. Héndilla yián ekkán zobordos emtahán, insanor zindigir mazé pec aiyé, neemot di sa Allah taala, ki gorór sa, cúkuriya ada gorór sa, neemotor hók ada gorór sa, híte eras ói zagói honó sa Allattún. Neemotor mazé dhufiyaré de asé, híte Allar hókum hákamot de fara félene sa. Yián ekkán zobordos emtahán insanor uore. Arekkán emtahán goré de musibot di sa Allah subhanahu wa taala. Musibotor mazé híte zosa fosa goréne sa, nak zarani, fak zarani, besobori, héndilla goréne, híyano Allah sa. Zodi sobor goré de óile Allah subhanahu wa taala hítar mortobare barai de. Ar neemotor cúkuriya goijjé de óile, neemotor hók ada goijjé, Allah subhanahu wa taala híbar neemot aró barai de. Toi ibá óilde Suratu Israr 83 nombor ayator kessú torjuma ar kessú tofsir. Muazzaz samin, añára ehón aiyí Suratu Israr 84 nombor ayator ikká. Allah subhanahu wa taala Suratu Israr 84 nombor ayator mazé formadde, "قل كل يعمل على شاكلته." Ai nobi, tuñí hoói do, hár maincé, hár uggúa insane amol goré nizor torikar uore. "وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا." Bos, tuáñr Porwardegare, tuáñr Robe bála gorí zane. hon manúiccúa sída rastar uore asé, yían Allah subhanahu wa taala bála gorí zane. E ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala zeggúa niki lofzó على شاكلته uggúa zeggúa lofzó ainné, ibár kessú tahkik gorí kiyá. Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala formadde, añí nobi tuñí hoói do, foittí uggúa insane nizor torikar uore amol goré, ar honnúa sóiyi torikar mazé asé, sída rastar mazé asé, hían Allah taala beci bála gorí zane. Te ere bútore zibá niki lofzó شاكلته asé yá, shakila, shakilatun zibá lofzó asé, ibár tafsiror mazé aimmaye salaf ókkolottún mukhtalif aqwal ókkol monkul asé. Aimmaye salaf, aslaf ókkole, mufassirin keram ókkole ibár tafsir bohút dóronor gorí goijjé, mukhtalif koul ókkol goijjé. Honó honó mufassirin keram ókkole hoódde, shakilatunor maána tobiyot. Hé tuáñr maána hondilla óibo, foittí uggúa insane nizor tobiyotor uore amol gorí za. Híbar tobiyot zeéndilla boni giyé goi, héndilla gorí aró amol goré íte. Maána héndilla óibo. Ar honó mufassirin keram ókkole hoódde, shakilatunor maána adot. Hoódde foittí uggúa insane nizor adot mutabek amol goré. Hé tuáñr maána héndilla óibo. Ar shakilatunor maána honó honó maincé jibillat hoiyé. Jibillat mani híbar fitrot ebbe ziyán morkuz asé, ziyán híbar híyanottún híba alga ói no fare. Híyanor mazé jibillat. Hé tuáñr ayator maána hondilla óibo, hoódde foittí uggúa insane nizor fitrotor uore ki gorí za? Amol gorí za. Honó honó mufassirin keram ókkole abar shakilatunor maána niyot hoiyé. Hé tuáñr maána hondilla óibo, hoódde foittí uggúa insane nizor niyotor uore amol gorí za. Hítar niyot zendilla, híte amol héndilla goré, zendilla niyot goré, amol héndilla goré. Honó honó insane hóraf niyot goré, honó honó insane bála niyot goré, bála niyot gorí bála amol goré, ba hóraf niyot gorí hóraf amol goré. Honó honó insane niyot hóraf, amol sailé bála dóilla lager, hé no goré. Ar honó honó insane niyot gom, amol sailé ki dóilla lager, hóraf dóilla lager, hé no asé. Hé tuáñr maána héndilla óibo. Ar aksar mufassirin keram ókkole torika ye hoiyé jibil shakilatunor maána. Hoódde foittí uggúa insane nizor torikar uore ki gorí za? Amol gorí za. Hé no hoiyé. Tó motamuti beggúnore milailé hásil ki niyolibo hoilé, kúlasa niyolibo de, hár insane nizor mahul ar rosom rowajor etebare hár insanottu ekkán nizor mahul táke. Nizor maa bafottú óiye, maa bafor ekkán hoilé cúrur mazé maar, bafor, górwalar héndilla ekkán mahul táke. Ar híyar baade dhoóñr óile héttor mazé hítar gramot óile grami mahul, cóorot óile cóoror mahul, hóraf óile hórafor mahul, bura óile burar mahul, gom óile gomor mahul, héndilla ekkán insán porboríc faide ekkán mahul táke. Héndilla hár insánor ekkán mahul adde rosm rowajor etebare insánottú jinis mahul adde rosm adde rowaj. Híin ekkán insánore, híine insánore beci asór goré. Mahule, rosom rowaje insánore ki goré? Asór goré. Te insane hoóde hé ze mahul, hár insánor ekkán nizor mahul ar rosm rowajor etebare ekkán adot héndilla táke. Adot yían ítar tobiyote sániya boni zagói. Manúicor amoló hé mahulor tabe ói zagói. Zendilla niki uggúa manúic zodi gom mahulor mazé táke, gom maincór fúañti buçók buçók goré, manúic íba gom ói zagói. Híba bála amol goitté híbattú híyan asán ói zagói. Héndilla uggúa manúic zodi hóraf maincór fúañti buçók buçók goré, hóraf maincór fúañti táke, hítaralla há fiya, uçók boçók, mil zul goré, hítara hí maa baf óile uggúa, egana óile uggúa, begana óile uggúa, mahulor manúic óile uggúa, akareb óile uggúa, otóba jiran óile uggúa, hítaralla héen gorí solile manúic íbattún hóraf ham gorá asán ói zagói, híba hóraf ham goríte, goráte táke. Toh Allah subhanahu wa taala ayat ibá mazé formadde, manúic nizor cákelar uore amol gore. Cákela óilde Insane ze mahulot táke, hé mahulot táke aró zekkán insanor tobiyot boni zagói, tobiyot híyanor uore insane amol gore. Hásil hotá óilde yían. Ar híyan muzabe amol goitte tákte yían asan ói zagói. Hétolla Allah subhanahu wa taala oinno zagar mazé tuáñra sadikin ókkolor fúañti táko, bála maincór fúañti táko. Allah subhanahu wa taala híyan hotá hoiyé, ar Rosul sallallahu alaihi wasallam yó bála maincór mahul adde hóraf maincór mahul hondilla maincóre asór goré dé, híyanor mesal diyaré pec goijjé, foñijjar badi ola foñijja goré dé, badi tane dé, héndilla foñijjar ham goré dé, hítarar dháke zailé, hítarar fúañti boóile, oinor cítka dúa hín faiba, etor olar dháke zailé, tuñí kúcbu faiba, tuñí nize kúcbu óiba. Hé, hé, Rosul sallallahu alaihi wasallame mesal di. Ar bála manúcor suhubot, Allare hár ottór mazé yad goré dé, ahérotor yad goré dé, héndilla suhubotor mazé boibálla Rosul sallallahu alaihi wasallame tolkin ó diyé, nize nize bade boiccé. Toi zaga yíanor mazé 84 nombor ayator mazé Imam Jassar rahmatullah alaihi ekkán cákelar ekkán mani boyan goijjé, híyan ki hoilé, hoó dé, "كل يعمل على شاكلته." Eén hoilé cákelar mani ibá ekkán goijjé dé hondilla, hoó dé cákelar mani óilde hámcokol, mucabaha. Te héttor mazé ayator mani hondilla óibo? Hoó dé fottí uggwá maincé nizor mezaj mutabek manúic loiyaré manúic ó, nizor mezaj loiyaré oinno mezaj loi zibá mucabaha héndilla manúic loi manúic hoó dé manúic ó. Cákela mani óilde ki? Híba hoó dé hámcokol. Hámcokol yían tobiyot loi hámcokol, adot loi hámcokol, héndilla hásolot loi hámcokol, héndilla manúic loi hoó dé fottí uggwá manúic manúic ó. Tuáñr tobiyotor mazé hórabi asé né ki, tuñí hóraf loiyaré miliba. Tuáñr tobiyotor mazé bála asé né ki, tuñí bála manúic loi miliba sob somoi. Bála manúic suhubot táiba, bála manúic loi miliba. Hé hoiyaré goijjé hone? Imam Jassas rahmatullah alaihi. Héndilla híyanor nozir Allah subhanahu wa taala aró Kuranor mazé pec goijjé, "الخبيثات للخبيثين والطيبون للطيبين، الخبيثات للخبيثين والطيبات للطيبين." Allah subhanahu wa taala formaiye, hóbisat ziín asé hín hóbis ókkololla. Yáni hóbis maincóttun, hóbis manúic ziín asé, hínottún hóbis hotá ókkol niyolibo dé. Bála manúic ziín asé, hínottún bála hotá ókkol niyolibo dé. Bála maincóttun bála hotá niyolibo, hóbis maincóttun hóbis hotá niyolibo. Toi ayat íba de asé, asolor mazé zibá niki ifikor ayat asé, ayator cécottún hoiyé de Allah subhanahu wa taala. Ifikor ziyán wakiya asé, Hozorot Aisha Siddika raziyallahu taala anhare zekkán munafik ókkole tuhumot lagai, e tuhumot lagaile e ayat Allah subhanahu wa taala Aisha Siddika raziyallahu taala anha boli de híyanor zen niki ayat zibá nazil goijjé, ze 10 ayat nazil goijjé, hé ahérottún Allah subhanahu wa taala hotá yián hoi diye de, hóbis zin asé, ine hóbis hotá hoi de. Yáni, "الخبيثات للخبيثين، أي الأقوال الخبيثة للخبيثين." Hóbis zin ekká asé, hín beggúne hóraf hotá hoi de. "والطيبات للطيبين، أي الأقوال الطيبة للطيبين." Bála maincóttun bála hotá niyolibo. Hóraf manúic zin buzíle kolbor mazé nefak asé, kufuri asé, munafiki asé, hítarattún héndilla hotá niyolibo de. Aisha Siddikare ze hotá hoiyé, ei nefak ola maincé hoiyé de hotá. Te Ei hísabe Allah subhanahu wa taala yó hínor nozirore pec goijjé. Almuhim, insanottún e hotán zoruri, insanolla hóraf suhbot edde hóraf adotottún forhez goron, bála suhbotor mazé tágon ar bála adotoré nizor tobiyotor mazé banai lon, apnai lon. Yián insanor uore zoruri. Insanore de híyan forok gorí faribálla Allah taala akol diyé, demak diyé. Akol demakore háçaiyero, buzore háçaiyero, e hóraf fanottún basi, ar hínore hórafore hóraf, bálare bála, híyan forisoy goríbolla Allah taala Kuran ar hádisor elómo insanor hañsé pec goijjé, elómo asé. Nizottú no táile hí asé de ítarattu fusár gorí. Nize forok gorí no faille forok goré de ítarattu, forok gorí fare de ítarattu fusár gorí. Héen gorí insanottú zibon zabon gorón zoruri. Ayator kúlasa óilde yián. Allah subhanahu wa taala সবাইকে আমল করার জন্য তৌফিক দান করুন, আমিন।